Entertainment Channel nai tongnai jotono no. Hwnkhe tabukni o jorao chwng tamo nuk, o jorao Tripura hasteo wngkha, chwng obono bisi khai nugwi tongo je bahai khaiwi kono political party, abo Tipra Motha phano wngthu, abo CPM phano wngthu, abo BJP phano wngthu, borokni ekmatro nasikmung wngkha TTAADC ni power capture khainani. Obo hai kheno nasikmung o jorao miya borom gwnang Bipin Debbarma, Tripura State GS, BJP ni borom gwnang Bipin Debbarma belai gorom gorom kok rwkha, bo kok rwkha je, jesa khe phano nangkhe bini langma phano bo rwkhibnai, TTAADC o bo tobo phano power o phainai BJP no tubui kwplai khaiwi TTAADC ni 2026 election jorao. Hwnkhe aboni bagwino tinini koklamni kok bothoma caption o chwng swikha, "Gorom gorom BJP, norom norom Tipra Motha." Asole ki kubui kubui no BJP gorom gorom da, naki Tipra Motha norom norom da? Obono tabuk naithai bwskangni jorao chwng teibo nuknai, teibo salainai, yang Tipra Motha bo sanai khom khom, ayang BJP bo sanai khom khom, hwnkhe jonota rok khai ayang da thangnai, ayang da thangnai nanglainai. Anyway, kok kwrwi lukurokni hamkrai phaikhe se wngkha, obo se koklam. Hwnkhe tinini o jorao Tripura hasteni Honorable Chief Minister Professor Doctor Manik Saha tamo saka, chwng abo bo kaham khaino miya bujikha. Swkangni jorao bo to saino rwkha 13 tarik je December, a bo sai rwkha Roman script ni bagwi bo kono chaitokmung narwgwi maya eba Roman script no demand khaimani bo chajakya. Miya bo taisa saka 8th schedule o tumungno thangna hwnkhe baithangni horp wngna nangnai eba script wngna nangnai. Ahai khe a jagao Kokborok language no tlang thangmanglak. Obo tei rok kwbangma jukti phunukha. Hwnkhe borom gwnang sir Dilip Kumar Debbarma chini logi tongo, phaidi. Oborokno twi chwng kok kisa analysis khai naileno je asole ki BJP kubui gorom gorom wngwi tongkha, Tipra Motha norom norom, naki jesa khe phano phaisinai TTAADC o BJP phaikhe tamo wngnai, Tiprasarokni tamo profit wngnai, tamo loss wngnai, obono no tinini special koklamo phaidi chwng kisa cherlainani chaitoknai. Hai khe puila ono sir no lamsogo, tinini koklamo sir khulumkha. Hwnkhe sir, jeta chwng miya nukha, jesa khe phano BJP no power o tubu sinai, BJP ni state GS, borom gwnang Bipin Debbarma pura khom khom khai khaklap romwi swmai tangmani o kokrok chwng nukha. Tamo kahai o jorao sir? Khwnadi, Bipin Debbarmani kok to ang bo chwng oneno khwnakha, bibinno jaga thangwi tamo tamo saka jonojati netarok. Borok ni khugo Tiprasa dophani thangjaknai amtwi kunu dabini, dabi dabani kok khwna glak. Chini dophani tamo somosya? O ha saka ekta jati hisabe badi tongna khai, unnoto wngna thangkhai, prothomono chini hani dorkar. Kuno dophani pokkheno ekta sunirdishto jaiga bongni yago kwrwi hinkhai, o dopha kuno somoi bo tigi tongmaya prithibi ha saka. Nwng naidi tini Bharatborsho bo joto rajyono ekta somproday songkhagoristho tongo. Boni ha boni yago tongo, hai kheno borok unnoto wng tongna bole. Mizoram yago Mizoram tongo, Naga rok thangni Naga ni ha tongo, Uriya rok thangni Orissa ha tongo, Wanjwi rok thangni West Bengal tongo. Amtwi kheno Punjab rok thangni Punjabi rok thangni Punjab tongo. Abo chini ha o simi se Tripura. Tongmani chwng Tiprasa rok minor wng thaka. Amtwi nojir o sara Bharatborsho kunu jaga kwrwi, jekhane ekta rajyoni mul basinda jara, borok songkhalungo phatarni borok bang thangmani. Abo sudu Tripura simi wngkha. Akhe o jagani 31% wngjak tabuk. Abo 2026-27 o teisa jonogonona wngnai. Aphuru 30 da wngno, na 25% wngno, na 20% wngno, chwng tabuk saimaya. Hai khe amtwi dophani borok wngoi, bo tini jonojati neta wngoi, toreng toreng khai bachaoi ekono chirikhogoi khorang mesere. Khorang chirikhogoi, khakla buoi, ADC phai. ADC phaina to lokho ya bole. Nini lokho khe ADC khomota dokhol khainani. ADC khomota dokhol khainani abo Tiprasa dophani kotor issue ya. Kotor issue khai chini manthai sokthai manani se. ADC no sara rajyo chwng minority wng thangkha, tabuk bahai khe ADC no je khai narwk mano, abo se jotto ni slai kotor proshno tabuk. Jebabe Bangladesh ni borok habwi tongo, tabuk Bangladesh ni tungphlajak poristiti joto nukna, juddo wng tong twi Bharatborsho bai. A jagao Hindu tongnai rok, tamo Hindu tamo thuruksa, jotono khalaima sai malaiya tabuk. Tinini Chandan Patrika pori naidi. Bahai khe tabuk bo border security khub tight pho, tabuk bo hablai tongo. Ebong SDM office o Aadhaar card, nini PRTC ni bai dorkhasto hothat khe bari thangkha bo tabuk. Ei kisu ni bisingo Bangladesh o gondogol wngmani pore. Abo tamoni ingit? Tar mane onek borok habwi tongo, habkha, habwi tongo. Omtwi situation o, o Tripura rajyo o chwng tongna mano maya. Abo joto sile kotor issue. Hakai nwng bole power, power thana bagwi se toneng toneng bachajak. Nini jani nangba bo ADC power dokhol khaina bagwi se jani nangkho bo. Bo tam jan nani, jan nangkhe Tiprasa dophani bagwi choba khai jan ridi. Tiprasa ni manthai, triparty, land rights, aborok tikhlaina bagwi jan ridi. Nwng party ni bagwi da jan rinai. Nari bini ideology se bo jaga sogwi jak. Omo to ekta Tripura rajyo choba choli tongo. Ancholik party ni bisingtwi khai chini dopha thansa wnglaio Bubagrani netritwe. Emo obo juddho khetro hai. Gonotantrik deso juddho mane no nirbachon. Mane buyang phaising borok kwbang kuk. Borok no o je thansani phan. Chini ADC ni khomota dokhol khainani abo chini mul uddesho ya. Mul uddesho chini dabi tikhlaina se. Hingke triparty chukti ni bagwi Bipin jori saka ang abo riya khe thwinai. Hingke akhai je chini borok chajak khamu bono. Bo to ADC power capture khainai thwinai sao. Tiprasa ni dabi dabo twi thwinai hin saya bo. Triparty chukti no karjokor khaiya khai thwina nai ang BJP ongkhai thangsinai hin sakha tula bo. Ar nwng power capture khainai muchungkhe phaidi ta, Tipra Motha jogdan khaiphidi, jonojati yakaroi, nono bwsari wano. Akhe nwng power thangma ble. Thik. BJP tongna nangya ble. Ang bono tini ahban khainai muchugo je Bipin Debbarma BJP yakai Tipra Motha phaithung. Ancholik dolo. Haikhe je bini thwina muchung ni bo tabuk thwinai samani abo dophani samungo nangnai. Bini kwthar thwi. Dophani bogo onek borok jibon rikha. Otito All India Party khainai rok kuno somorthok bo dophani bagwi dophani chobao thwi riyakho. O ancholik dol tongnai rokno jibon bisorjon khaikha dophani bagwi. O jibon bisorjon khai andolon khaino tini Sixth Schedule tikhlainai sabo. Je Sixth Schedule power thanai hini chirikhok tongnai. BJP re tu. TUJS party 18-19 bosor choba khlaiya ekhonoi o Sixth Schedule no tubu. Chobani bising tikhai. Tamo no o Sixth Schedule ni power thana bagwi se, power mana bagwi se dokhana Tiprasa no buthanai. Tiprasa no dongso khainai. Tiprasa no hamkrai ni bagwi je dabi daba abo bini matha bethaiya. Bokha power thana se. Tamtwi doroni netritwo rok bai chini dophal bada banchino. Bastob poristiti tamo, chini dopha bo somosya ni bising thang tong tabuk. Aborok twi kuno uansukmani kwrwi, sudu power, power, power. Power tamo tamo khainai? Tamo khainai, dophano bo tamo khainai no? Tao BJP triple engine hinjak bwle, kendro bo BJP, rajyo bo BJP, nini three tier panchayat BJP, ADC tongnai rok bo to Tipra Motha nini alliance partner. Alliance partner wngna bwle. Hwnkhe nwng bahai khe borokno khomota chuto khainai muchung kaso. Kaje obo khe songkirno rajniti. Obo dophani chobani rajniti ya. Ba dophano banchijakna rajniti ya bo. Bipin song je line o thang tongo, je line o kotha kok sai tongo. He? Abo chini dophani choba bai kunu somporko kwrwi. Chini dophani thangnani, chini bobisot surokkito khainani, chini ostitto, he, ba chini sangbidhanik odhikar, chini dophani bachani rokha kobos, sangbidhanik rokha kobos, aborok bai kunu somporko kwrwi abo. Hinkhe borok aswkno 28 ni bisingo 28 to tub phainai hinkhai. Norok Rabindra Bhavan ni bwskango 4-5 hajar borok tubui je mass rally khaimani, abono aro khaiyaui norok Astabal mathang khaima kha bwle, kwbangma borok tubui. Bubagra to khai phunuk kana bwle Tipra Motha 1 lakh ni borok bisi tubui. Age nwng tini sai tongo 28 ni bisingo 28 mannai. Uyale nwng borok se tikhlai miya. Rabindra Bhavan se nwng sasok dol, nwng tabuk nwng ruling party bwle state ni, nini rang ni obab kwrwi bini party sara prithibi ni joto le kotor party ni dabi khelai bwle norok. Tamo norok Astabal mathok mass rally khai ba norok Rabindra Bhavan ni bwswng khai 4-5 hajar borok twiwi. Borok tikhlai manglai kheno jaga chikon sao tahno khlai. 28 ra seat o jitinai hini bachalai tongnai rok abono tori gra di. Sadharon Tiprasa rok borok to saimano. O duita jono jomayeto tulona khaikhai sabo 28 ni bisingo 28 phainai abo bahai kaham khe nukjak bwle. Bubagra bo saka bwla abo twi ani block ni jono sobha phainai phidi. Norokni o state level mass rally se onek borok bango. Hinoi abono samani porno kuai phango. Tarpore nini o wngko Sabrumo thangwi phunuk kana bwle bo. Ganga Nogoro thangwi phunuk kana bwle bo. Block level ni silai phano tola ni meeting. Jono sobha borok bwswk bangkha nukha na bwle social media twi. Age tei kaisa kok wngkha. Nwng power o phainai, power o phainai, nwng da phainai ba, nwng da tumnai ba power o BJP no. Tiprasa rok tumnai bwle. Power o sab phaiya, abo decide khlainai Tiprasa dopha. ADC election o, ADC o tongnai chini 70% chini borok ADC bising tong. Age o Tiprasa rok tei decide khainai bwle. BJP no khomota tumnai, na Tipra Motha tumnai, na Congress no tumnai, na CPM no tumnai. Abo thik khlainai sabo. Chini borok khainai bwle, voter rok khainai bwle. Nwng tangwi chirikhogwi sai tongsa, phainai ni phainai hino. Jara shokti gwnang rok, borok kunu somo bukhuk bai phan phunukya. Bujikha, bokhe samung bisi phunuknai. Borok je phaiglak khomota o, abo borok nijini achoron, borokni bason twino borok proman khai tongo, borok phaimaya hin. Kaje amtwi he kok rokno chini dopha borok bisas khainai. Ang BJP khomota phainai phainai dorkar nangkhai jan ninai amtwi kok rok sawoi chini dophani bwkhano joy de khaimano ba. Tam bahai khe jan ninai Tipra Motha bai tanlai bulai solai khe jan nina muchuk. Tamno sana nai bujiya bwle bekha khai satu bo kisa. Tam khai jan ninai bo. Bujikha? Oro borok jephuru sadi, gundami, gundami, Tipra Motha oro norok se gundami khai tong bwle. Broiler tok khukti khugoi khungnai hinwi birodhi dol ni borok rokno. Tei nini protisud, protisud hinwi chirikhok lainai. Chief Minister podo protisud wng tong bwle. Chief Minister podo tongo bai khe protisud hin tong bo. Bo to Chief Minister abo sangbidhanik pod. O podo tongwi bo amtwi kok rok saimaya bwle. protisud nanai hinoi. Kaje sorkaro tongo hinoi borok ja khusi ta sai tongo. Tini chini borom gwnang Chief Minister chini dophani bepare bo tam tam saka, bubagra twi tam tam ang kisa songkhipto bo sai khna no. Prothom chorila meeting o saka raja no raja hin ta nungdi. Muitu da tongbai. Chorila ni ekta doliyo sommelono meeting o bo samani bubagra no bubagra hin ta nungdi bo raja ya. Raja, rajtontro kwrwi kha. Bwrwi khna. Aboni pore saka Riyang rok Bangladesh ni phainai. Riyang rok no Bangladesh ni phainai, Bru rok Bangladesh ni phaio. Abo saka. Roman script, Kokborok ni bagwi Roman script naiya. Kokborok ni bagwi Roman script naiya. Tripartite chukti riya. Tipra Motha 6 mas ni bisingo andolon ta khainai khaikhe pho. Eker por ek amtwi kok rok sabo sai tong. Chief Minister bini o kok rok bisingtwi khe tam proman man, tam message thang chini borok thani. Abo sukuro bujok sana nangya ble. Kaje chini manthai soktani beparo boroni kuno kok se kwrwi. Sudu tam khai chwngno vote ridi, chwng unnoyon khaio. He, Tripura no unnoyon khai tongo. Tiprasa wngma uansugo chwng. Tiprasa no bagwi unnoyon kam khai tongo chwng. Amtwi kokni bade tam tong borokni bukhugo. Kuno sunirdishto dabi de tong borokni. Chini dophano banchina bagwi. 2018 o nirbachono je borok, borokni istaharo je protisruti rikha, abono bisingo kaisa phano borok tabuk 8 bosor choli tongo. 7 bosor lai 8 bosor kwlaikha borok khomota tongmani BJP. Tabuk jora twi tam rikha, koita puron khaikha. Tini Bipin Debbarma hai netarok, jara kamio chini borokni bisingo BJP party jonojati khainai hinwi thanairok, borokno o istahano twi sungdi. O dabirokno rinai samani 2018 election o, Bidhan Sabha election o, oborok tamo riya ko tabuk. Oboni beparo norok tamo khlaikha? TTAADC no rang rihoya Chief Minister. 800 koti budget wngphu. Tamo 800 koti, 2-3 hajar, 4 hajar budget rimaya dano aswk unnoyon nai tongkhai. He, abo rihoya. More power riya. Land right na gosiya. Tiprasa no unnoyon buyang tingnai. Aborok saniya da, chini dophani bagwi mungsa dabi se kwrwi borokni. Je dabi vote mana bagwi phunukmani abo bo riya. Tamni bagwi BJP khlainai ba chini borok? Tamni bagwi National Party khainai? National Party thangwi norok bukhuk twi kok thaisa saimaya na bele. Phatani borok beni bagwi hap tongmani Bangladesh ni. He? Bono beparo kuno podokhep najakya. Tamo wngoi? Abono twi norok tamo kok saya? Tripartite chukti bagwi tamo kok saya? Kokborok ni development norok tamo khaikha? Roman script Tiprasa rok thik khlainai. Wansa basa ni script tamo wngnai? Abo Tiprasa rok sori sai rikha borok gogo sino. Wansa basa ni script khe buini dopha dagi da khaiba. Borok nijerok thik khaikha ble. Ha? Sara Bharat o, sara prithibi o bo basa ni bagwi bo script nanai, abo o dopha ni borok thik khlaio. Eke nwng tabuk tamo wngwi aswk nini bokhorok kharap wngkha sa? Tamo nini aswk matha betha wngkha? Nwng kisu din por por no Roman script riya, riya hinwi chirikhok tongo. Nwng riya hinwi le sai tongo Roman script, 99% Roman script san tongo. Uyang bole sai tongo, 28 ni bising 28 tuk phainai. Jan se rinai hin sao Bipin Debbarma, hingke buyang ki phainai sa. Jan ina nangya, tripartite chukti karjokor khaidi, nini o Roman script ridi, land rights ridi, more power de ADC no. Akhe nini jan ina nangya. Nini dol no sadi ta, nini kendro neta, rajyo neta, montri no sadi, Jonojati Morcha neta rok saimaya da, Chwng omo maya khai chos tongliya BJP hinwi satla. Sakai abo se, aboni bagwi se jan ridi. Jan rina muchuk khai. Boro ADC power thanani bagwi ba bo aswk kobor kobor chai tongkha. ADC power thana 28 tlang thanani aboni kokni mane tamo? Bubagra netritwe Tiprasa rok je thansa wngwi bwsai tongmani, choba khai tongmani abono sobainani. He, abono sobainani se uddesho. Sabo sobaina nai buini dophani bororok. A jaga khai o Bipin hai netano bwskang narwgo Tiprasano jonojati neta. Borok bai chongjak. All India Party khe to neta chongnai rok to buini dophani borok se ble. Hwnkhe nwng borokni achuk dikhe achuknai, bwsa dikhe bwsanai, amtwi borok borok neta khaita. Borok je samana borok khainai borok. Borok nijoswo kono chinta bhabna kwrwi, kono kisu kwrwi. Bui bai dagi jagoi, buini dophani neta rok bai dagi jag, hai khai de, hai khai de khe, ahai sadi amtwi jagao, abo se ma sanai. Ta amtwi to chwng 75 bosor romwi nugwi phaikha bwla amtwi neta rok. Ta bwle chini Tiprasa rok amtwi neta rokno bangra tisai bokhok twi mwsalainai. Kajei obo aswk sosta rajniti, abo rang bai, rangni prolobon phunugoi, sikiri sokro khlai ekonoi, chini dophani bwkhano joi khai mangla. Jodi kukubo dophani kaham nai tongkha hinkhai, ancholik dolo phaidi. Ancholik dol phaibo nwng khomota thangman ble. Phaidi. Aro aswk toreng toreng khe bachai tongna nangya ble. Buini dophani neta rok bai dagi jagoi. Bangladesh ni ghotona twiwi Bangladesh ni je situation tabuk, a jaga Hindu rokno nok tala riya kore hor soksai rio. Bujikha da? Kaisa kwthang khachigwi bumang se buphang khachigwi soksai rikha. Abono twiwi bukhukni hoite ekta kok tang peklai Chief Minister bukhuk twi. Tam kaisa kok samung khanaya chwng, tabuk jora twi. Uanama sisa. Tipra Motha hai chikonsa dolno se borok, borok tini High Commission, Deputy High Commission, visa office o humki gherao rimani pore no bondo khai mari khe ble. Aro visa issue somosto nini aroni samung bondo khaijak tabuk. Abo Tipra Motha khaio. Abo nugo ekhono amra Bangali rok age chiri khoknai Tiprasani birudde Bangalini sarte tabuk khai hakor hablai tongkha. Tipra Motha khaima nugwi se borok sahos manoi. Amra Bangali kisa khainai belai tei kumun dol khainai to tong. Congress kha khaikha, CPM kha khaikha, BJP kha khaikha, kuno bikhuk tamo khaiya. Tamo khaiya? Bangladesh chini sotru. He? A jagao aswk nijaton khaiya tongmani, ebong borok hap tongmani, amogwi borok hapnai, tebo hapnai. Hindu rok hapnai, habwi tongo. Borok jaiti gusti rok tabo ayang kwbangma tongo. Double citizen manjak tongo. Hwnkhe bor ayang mungsa gono phai hapaio. Tamkhe hap, o to Aadhaar card, voter ID card, nini o je PAN card, abo jotono nokol tikhlaijak. Abo phunukgo chwng Indian se hino BSF phunuk ha borok. Double citizenship 4-5 lokho borok double citizenship khaijak. Abono tamo rutuk tikhlaiya sorkar. Tamo tikhlaiya. BSF ni head phaikhe bo. Bharat sorkar tabuk Indo Bangladesh border no belai belai kheno gurutto riwi, mane security nojordari barinani, mane security tight khainani, amtwi kok sai tongphano, ekdom Tripura ni border rok khai loose, naikona se kwrwi. Amoni BSF no silai kok kwlang khna bwle. Dharmanagar miya BSF duty khai tongphuru Bangladesh ni, hoite silai kok mani kokjak ekhono tabuk hospital kwlaijak. Borok khai besto tamo chura karbari, drugs, abo bahai khe Phensedyl rihoi rang ajinani, aingnani borok phainani oro Aadhaar, PAN card, PRTC rok tikhlai riwi lakh lakh rang swnamnani. Tinin potrika, Chandan potrika pori naidi. Jera jara narwknai rok. Chandan potrika o tamo swikhe wanjwi rok se chajak wng swijak. Aingnani phaio petrol pump ni malik. Petrol pump ni malik jaga rok paiya kheno oro tongnai tongo. O Agartala council ni Bangladesh phainai se council wngjak, usung phainai se abo bo swijak tongo. Abo tang bondo khaiya. Bipin Debbarma BJP party. Aborok bondo khaidi swkang. Tiprasa area kaso borok se hamya, Tiprasa rok support khainai kwrwi. Abo borok songor meeting misil khaimaya. Chief Minister tlang tlang ma khaio. Chief Minister thangkhai to borok hai nai nai khana ma khe kisa phai bele. Suk subida mana hino gorib dukhi rok. He. Borok tikhlai maya, songothon kwrwi, supporter kwrwi, abo bai borok meeting misil khai maya ADC area o. Abo se Tipra Motha silai tongo, Tipra Motha se kasuku. Kasuk hai nwng bai khe baijalo meeting khaikha, kasuk jakha bai khe nwng mungwi kam meeting khaikha sano. Borok kasuma program phunukdi, gundami phunukmani phunukdi. Norok se ulta ADC thangya konoi. Tipra Mothani party office norok swbai tongna bwle. Bahai khe abo da Tipra Mothani gundamini porichoy. Kaje amtwi kokrok sawai. Tini dophani borokni bwkha joi sai mangla. Sana norok neta rok, neta wngkhai norok Tiprasani somosya twi sadi, Tiprasani dabi dawa twi sadi, Tiprasani ostitto rokkhani kok sadi. Tini porasuna twi ekonoi script ni problem twi chini cherai rok, bibhinno, belai osubida khlaijak. Abono tamo khe somadhan khaina sadi. Practical solution po rutuk di. Abono kok bole sama kwrwi. Tamo khe Roman script riya, Roman script riya. Abo ba rajniti kurung borok kunu somoi sagla khamu. Bo rajniti rwngyango se abo sai tongo. Ang mone khlaio. Amtwi kok saoi Tiprasa bo teb naislekjak khai. Nini dol bahai khe barinai. Amo ang Chief Minister sana naio, o Roman script, Roman script noi. Nwng siri khongna naiya, Tiprasa no, Tiprasa no script thik khlainai. Kaje nwng se bosok din tongno tongya abo, bosok din tongnai no pusto. Agami 5 bosor, te 5 bosor ang por boro thanai. Nwng simi de chirodin tongnai o pusto. He? Salsa chini bo susomoi phaini bele. Aphuru chwng khaina wano chwngno. Buji khana? Ga abono Tiprasa chini dophani borokno sana naio. Sabo kaham, sabo hamya chini dophani bagwi. Abono sini bai, sini narwk bai di. He? Obono asol kok. Chini bagwi sabo kamnai, chini bagwi sabo dabi khainai, sabo chini borokni bagwi genuinely kam khai tong, chini borok bachiri manai bo neta, bo dol, abo sini bai di. Okay, hwnkhe sir no belai kheno hambai, khulumkha. Tinini o koklamni bagwi takhurok bukhurok, belai kheno norok logi ri tongkha, tabuk jora kwbangmano views tongkho. Hwnkhe tabuk kok wngkha abo actual khe haino gonotontro o jonogon rok se power o sabono tubunai tubuya. Kintu borom gwnang Bipin Debbarma, BJP ni state GS je samani abo bwswk jora twi muktongo porinoto wngno abo chwng jora phaikheno sai mannai.